Karai Kasang jaw ai ga sadi lamu ga, ndai Genesis ningbaw ginhkang daw kaba 15, 1, 21 na kaga, ningbaw ninghpang ni kaw nem hta na, ga baw hpe ndai hku jaw da ai. Rai gaw ya, anhte ga sadi lamu ga ngu gaw yawng grai na ra sai la. Ani, chyum mungga hta, anhte galoi mung Bible study ni mung hkring hkring hkam la nga, Promised Land, nga grau tsun manu i, yawng, ga sadi lamu ga nga, ga sadi mungdan mung ngu nga ai, ga sadi, ga shaka lamu ga, ai maga mi let ning nga na sa, rai gaw ndai shawng daw gaw, anhte ndai galoi mung na yu ai, anhte a ga si ga ngau rai nga ai, the Promised Land hte seng na gaw anhte yawng hkau chyap chyalu re, rai gaw shawng daw gaw anhte hpaw hpe yu mayu ta ngu shaloi gaw, ga si shi a chyum hpe shaleng ai daw kaji mi tsun mayu ai. Ya anhte ndai ga sadi hte lamu ga lahkawng rawng nga i, ga sadi lamu ga, shawng daw na ga sadi promise, na Hebre ga gaw anhte kalang ta promise ngu ai hte lachyum ading tawk gaw n rawng ai shi. Ndai double armor nga i, shi a lachyum gaw tsun ai, ga si, both, ga si ga hkum nga lachyum mung rawng lu ai, bai nna tsun shaga ai lam, marai langai ngai tsun ai ga hpe mung lachyum rawng ai, ndai gaw ndai Hebre ga kanu gaw, ga yan hku tsun yang, ndai ga shaga ai lam ngu tsun yu, kalang ai ndai promise hpe Hebre kaw ndai hku tsun da hpe mu lu ai, hkaja lu ai. Bai Greek kaw gaw hpa baw ta, evangelia, ndai Greek ga gaw, ndai mung shi a lachyum gaw tsun ai i shaga ai, ndai hpe shi tsun. Ndai gaw anhte ga sadi promise hte seng na, shi a ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan kaw mu lu ai anhte ga kanu ngu ga le, shi a lachyum ni hpe kaji mi sang lang ai daw re. Ga sadi nga yang gaw yawng gaw chye na i, rai timung, hpa majaw ndai sang lang ai ta ngu shaloi gaw, ndai gaw, ngai gaw ndai ga baw gaw, ga sadi Promised Land ngu hpe ga sadi mung ngu n lang ai i, Chyum laika gaw chyawm ai gaw, ga sadi mung nga lang da i, sara gaw lamu ga nga lang ai. Rai majaw gaw, ndai gaw ngai hku na gaw ndai ga sadi lamu ga ngu ai hpe, ga sadi mung ngu ai ndai lahkawng na lapran na hpe mu mada lu ai. Rai majaw, ga sadi mung ngu hta ga sadi lamu ga ngu hpe lang ai yaw shada lam hpe mung bai tsun ginlen mayu hku re, dai gaw Greek ga, Hebrew ga hku rai yang mung, shi gaw ndai de sa wa, ga san ga sadi ngu hpe kadai lachyum. Dai majaw ga sadi ngu hte gaw, myit jahkut da ai, shi a lachyum kata lam gaw, myit jahkrum da ai hte maren, ndai marai langai a matu i, lahkam hkam ai, assurance jaw ai, ndai re hpe mung shi a lachyum gaw, kadun ai hku tsun nga, assurance jaw ai, marai langai ngai hpe assurance jaw ai, shi a promise ngu shaloi gaw ndai lachyum rawng ai. Rai gaw, maga mi de, ga sadi hte lamu ga, lamu ga hpe bai yu shaloi gaw, shi a ga si lachyum gaw, Hebre ga hta gaw eretz, maga mi de adamah nga lachyum, Greek hku gaw ghe re nga, earth, shing n land nga hku rai nga. Dai majaw gaw, ndai English Chyum mungga gaw, Chyum laika gaw yu dat ai shaloi gaw, law malawng land sha lang ai i, promised land nga. Rai timung, anhte ndai Jinghpaw Hanson, Sara Kaba Hanson gale da ya Chyum mungga buk gaw, mung nga lang ai i, mung nga ma lang ai, kalang lang ga, ga nga lang ai. Rai majaw gaw, ndai lachyum pawt hpe bai hkaja yu shaloi gaw, kaja wa shi grau tsun ai gaw, namnak tsun yu gaw, ga, lamu ga, anhte Adam ma ngu ai, anhte Adam ga kaw na sa wa ai ngu ai ndai lachyum rai nga ai. Adam ma, lamu ga, mungkan, ndai hku lang ai. Greek hte earth ni land a lachyum hpe lang ai. Dai majaw ndai ga baw hpe, dai ga sadi lamu ga ngu shaloi, ndai lahkawng hpe bai pawng dat shaloi, mung ngu ai n lang ai sha, ga sadi lamu ga ngu lang mayu ai. Dai gaw shi a myi na lachyum hpe kachyi mi i, sang lang mahkri shawn ai lam rai sai. Nang gaw ndai kaw gaw anhte shi a promised land, ga sadi lamu ga ngu ai hpe lachyum shaleng ai daw loi bai anhte jawm yu yu ga. Anhte chyum mungga hpe yu dat ai shaloi gaw, ga sadi ngu ai hpe ahkaw ahkang, myit mada shara n nga ni a matu Karai Kasang kaw na myit mada shara jaw ai lam. Myit mada shara n nga ai ni, ahkaw ahkang n lu ai ni, ngut jang gaw, manang wa myit ra ai hku, manang wa up ai kata kaw nga nga na hpa mung, myit mada shara n nga ai zawn rai na, matsan mayan rai taw ai ni hpe, myit mada shara jaw ai. Dai gaw maga mi ga tsun yang gaw, promise ngu ai ga sadi gaw, myit mada shara hope hte wa bung ai. Shi a lachyum hpe anhte bai sang lang da hope. Anhte promise jaw ai ngu nga, promise yaw nga, ya anhte galoi mung tsun nga, promise nga sai kaw na gaw, dai ni, dai na de tsun da gaw, gade ya shani yaw nga, ndai promise na majaw myit grai pyaw lu ai la i, myit grai pyaw lu ai. Anhte ya shani shagu na daily life gaw mung, ndai galoi mung anhte used to re. Promise, promise nga sai kaw na gaw, dai nhtoi hpe la nga sai i. Dai majaw gaw, maga mi de tsun nga gaw, lama ma chance lu na matu, hope lu na matu, dai n lu ai ni, n nga ga ni a matu, ndai gaw, Karai Kasang kaw na myit mada shara jaw ai lam langai hku, chyum mungga gaw ndai shaleng da ai zawn, anhte a ndai shinggan sak hkrung lam ningmu kaw rai timung, ndai gaw, tsawmra mi mahkri shawn nga ai, ngu i. I promise you nga yang gaw, anhte grai myit mada taw sai. Galaw na re ai shi kaja wa teng teng, ngai hpe jaw na re ai. Shi ngai kaw sa jahkrum na re ai. Kaja wa dai hpe shi galaw ya na re ai. Ndai hku re ai hku rai nga, rai nga, chyum mungga hta tsun ai, Karai Kasang gaw myit mada shara n nga ai, ahkaw ahkang n lu mat ai, ginchyum chyat ai ni a matu, ndai hpe ga sadi ngu hpe shi jaw ai i, myit mada shara langai hku re ngu na, ga sadi lamu ga shing rai mung, e nga ya ndai gaw, chyum mungga hta gaw kalang lang anhte lamu ga nga tsun ai, lamu nga tsun ai rai majaw, hkawng hpe strict set hkan da i. Shaloi Karai Kasang Abraham hte shi a aru arap hpe jaw ai Hkanan lamu ga hpe tsun mayu ai lam mung re nga nna shaleng da. Ya anhte Chyum laika Bible study nga sai kaw na gaw, promised land nga hte gaw, malawng anhte ayan hkaja nga, hti nga ai, ngwi n-gun, shawn shat hkaja la nga ai ni gaw, galoi lang hta chye sai i, ga sadi lamu ga nga hte hpa hpe tsun na. Dai gaw, chyum mungga shi a scope kata, shingwang kata hta gaw, shi a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang Abraham hte shi a aru arat ni hpe jaw ai ndai Hkanan lamu ga hpe tsun mayu ai lam rai ai, ndai gaw, ningpawt ninghpang daw kaba 12 gaw anhte ngu lu ai lam re. Dai majaw gaw, ndai ga sadi lamu ga ngu tsun ai dai gaw, kaning re ai ni a matu, kaning re ai ni gaw ndai hpe ra sharawng ai. Marai langai ngai grau nna ndai better life, grau kaja ai, grau ngwipyaw ai, grau standard nga ai, realistic ngu ai ndai shi a sak hkrung lam lifestyle hpe gaw gap mayu ai ni. Ndai ni gaw, ndai zawn re ai grau pyaw e, grau ngwipyaw ai shara hpe ra ai majaw, ndai myit mada shara langai hku nna ndai hpe tam ai. Yang gaw, ndai shi a myi nau, myi yet n lu da ai, myi lu da ai, anhte sak hkrung lam lifestyle kaw na, life status kaw na, grau kaja mayu ai i, grau hkrum tsup mayu ai, perfect byin mayu ai i. Ya anhte gaw ndai lawm lawng ndai, anhte city, shi a community hkan e, city life hkan e tsun ai ga si na, paradise i, grai hkum tsup ai la e, ndai hte sa mayu ai ni a matu, myit mada shara langai hku nna re ngu nna mung shi gaw lachyum shaleng ma ai. Rai gaw, shi gaw hkum tsup ai ngwipyaw ai shara langai hku nna, ginchyum hku chye na ma ai i, ndai hpe yu dat ai shaloi gaw, promised land ngu shaloi gaw, Hkanan mi rai rai, gara mi rai rai, shi tsun mayu gaw i, gara shara ngu nna tsun na hta, gaw da, hkum tsup ai, grau ngwipyaw ai, ya nga nga ai shara hta grau grau hkum tsup ai, grau ngwi shangun ai, hkum tsup shangun ai shara hpe myit mada let tam ai ni a matu, myit mada shara jaw ai re nga nna, ga shadawn gaw nang kaw yu ga, hpaw ta ngu shaloi gaw, sak hkrung lam, grau hkrak hkra, grau pyaw hkra, grau sahti wa hkra, grau hkum tsup wa hkra galaw mayu ai, kaning rai masha, nomadics. Ara Jinghpaw hku gaw ngai ndai gaw yit nawng masha ngu i, yit nawng. Yit nawng nga ndai gaw nau, shawoi gaw nau n na yu na rai, yit nawng. Anhte buhtawt bunawt le, buhtawt bunawt. Sara mi gaw sha, anhte shaning na na n nga. Ndai gaw galaw sha ai, tam lu tam sha ai, rai timung, dai gaw ai manu nga yang, ni lu da ai, mahkawng da ai hte, sha sha nau manu nga yang, bai htum ma wa, nomadics. Ndai zawn re ai group ni, bai ngai le wa baw da sai, hkam sha shabrai n naw sha bungli galaw ra ai. Slavery type ye, kaja wa gaw ndai kasi gaw slave nga shaloi gaw amyu mi nga ai. Rai timung, tinang a arang bang ai hte maren, aten jaw ai hte maren, n lu ai bungli a akyu hpe n hkam sha lu ai magam bungli mahkra gaw, ndai manang wa a matu a ga ga galaw kau ya nchyang mayam bungli rai mat ai hku rai nga. Dai majaw gaw, kaja wa su hprang sai mungdan ni, shinggyim ahkaw ahkang hkrak tup lu sai ni gaw, nang ngai hkum mi hta de lu ang ai ngu hpe, mungkan shadang ni hkrum nna dawdan na, manu shadan ai. Dai gaw nang a galaw ai shi a shinggyim sari shadang hte hkrak lu ai. Rai ya, ndai zawn re n lu ai ni a matu, bai tsun nga i, ndai gaw shinggyim sari shadang hte hkrak lu ai shara hte n lu ai ni a matu bai tsun nga. Shabrai law n lu ai. Lu ang ai daram n jaw ai. Dai shaloi ga baw na nchyang bungli rai mat ai. Ya, bungli galaw ai masha hte nchyang mung n bung nga i, lachyum shaleng mat wa shaloi gaw, ndai langai mi. Bai, manang wa akyu matu i, tinang gaw gade galaw ai timung, manang wa matu tinang shat, ma mi da mi sha lu na matu sha, da tawt, bungli gaw hkyi si pa si galaw ai shani shana, kahtan kaw na sanat taw lagaw du hkra galaw timung, tinang a matu providence n le wa ai. Bungli galaw sha masha ni, ndai zawn re ni a matu shi gaw hkum tsup ai shara de du wa lu na myit mada shara jaw ai lam langai re. Jahtum na langai hpa baw hpe tsun da, koi yen masha ni, exiles or displaced. Ya na koi yen ngu na i, koi yen nga shaloi ya yawng grai chye na loi ai. Anhte Wunpawng mungdan kata, Myen mungdan yawng rai mat sai. IDPs ngu na tsun ai, internally displaced person or peoples. Ndai ni, ndai zawn re ai, ndai mahkra gaw baw da, buhtawt bunawt rai nna, gara kaw mung tinang a lamu ga re ngu nna, tinang shara re ngu n lu tsun ai masha ni, manang wa npu kaw e, tinang a shinggyim ahkaw ahkang sari hte hkrak rai na akyu n lu hkam sha ai ni, majan a majaw, tsinyam amyu myu a majaw, laru laga a majaw, shingra tara hpyen a majaw, buhtawt bunawt hkrum hkra ai, shing n rai yang, dip up sha hkrum mat wa ai masha uhpung uhpawng ni a matu, ndai ga sadi lamu ga ngu ai gaw, myit mada shara jaw. Ndai hpe shi gaw, Chyum mungga masa hku na ndai hku shaleng da ye. Dai gaw anhte promised land hpe e, chye mi shaleng ai daw re ai. Rai sa, Israela amyu ni chye na ai ga sadi lamu ga, shing rai promised lands. Dai gaw anhte dai ni Israela amyu ni chye na ai ngu hte gaw, kaga de anhte n sa tam ra sa i, Chyum mungga sa wa. Chyum laika hpe hka ja shaloi, anhte dai ni jai lang nga ai, kamsham hkan nang hkan sa nga ai, chyoi pra ai Chyum laika gaw, hti hka ja yu shaloi gaw, lam langai mi mung dai gaw hpa baw ta, Karai Kasang gaw ga sadi, shing rai ga shaka ni hpe tsun ai wa re ai, lahkawng, galaw tawn ai wa, bai nna dai hpe sadik shatup na matu lit la ai wa re, ngu hpe mu lu ai i. Ndai gaw Chyum laika buk ting kaw hti dat yang, anhte ndai mu lu ai. Karai Kasang gaw galoi mungkan sadi jaw, nanhte hpe ndai jaw na, ndai galaw ya na, makawp maga na, dai hpe kaja wa lit la ai, responsibility, accountability i, lit la ai wa re. Dai majaw, ga sadi lamu ga ngu tsun dat ai shaloi gaw, Hkanan lamu ga, nga kalang ta anhte Karai Kasang matsun ai lamu, Karai Kasang gaw Abraham hte Isak, Yaku aru arat ni hpe i, ndai hpe shanhte hpe aru arat ni hpe jaw da ai ga sadi lamu ga nan re nga na, Chyum mungga hpe mahta na Israela amyu masha ni gaw hkam la mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai Israela amyu masha ni chye na hkap la da ga sadi lamu ga lam tsun ga, labau hpe gawn ga, ngu shaloi gaw, anhte Chyum mungga hpe anhte npawt de nna tam ra hku na. Dai majaw, Chyum mungga ngu shaloi gaw, anhte Ningpawt Ninghpang laika kaw na, oh, anhte ga shaka dingsa gaw Malahki le i, ningnan gaw shingran de du hkra. Rai gaw, ndai gaw yu mat ai shaloi, gara kaw nhtang du a ta, Ningpawt Ninghpang daw ba 12 de anhte madung, 15, 17, ndai ni hta anhte nhtang yu yang she manu na tai nga ai. Dai gaw promised land a lam hpe kanang na byin wa ai. Ga shaka dingsa hta Karai Kasang shi lata da ai amyu ni hta tawn da ai ga shaka i, ga shaka dingsa ngu ai hte lachyum nan, ndai gaw ga sadi rai nga, ga shaka ningnan, ga sadi ningnan. Ndai ga sadi ni hpe gara hku tawn na, gara hku jaw ai ngu hpe hkaja mat wa shaloi gaw, anhte na ga sadi lamu ga ngu ai hpe grau nna chye na wa, anhte sang lang wa na re ngu hpe mu mada lu ai. Rai gaw, anhte ndai hpe tut yu ga, rai gaw, ga shaka dingsa hpe anhte hkaja wa shaloi, ga sadi lamu ga lam tsun ga nga yang gaw, Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai lam hpe anhte bai tsun jahta ra na re. Rai gaw, Ningpawt Ninghpang daw ba 11 htum 5 hte 12 gaw, Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai hpe mu mada lu ai. Daw ba 11 gaw, kawa Tera, asak 200 ning jan gaw wundoi mat ai hpang, 12 hpang ai hte Karai Kasang gaw calling to Abraham, Abram hpe e shaga la ai hpe mu ai. Dai majaw gaw, shi a context hpe yu ga nga yang gaw, shingdu shingra masa gaw, Abraham a dai daw pu ga gaw, Hkalde masha ni shanu nga ai Babylon ginwang, Ura mare re ngu hpe mu mada lu ai. Dai kaw nna, wa Tera hte shanhte ni htawt sa wa ai. Haran kaw du ai, Haran kaw du ai. Haran kaw nga nga yang, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga la ai lam. Dai majaw Abraham a aten ladaw hpe, dai yang na, uhpung uhpawng ni, gareng ai makam masham, anhte maga mi hku tsun ga nga yang gaw, ndai distinct religious nga ai. Alak mi rai nna i, gareng ai makam masham n nga ai hpe mu lu ai labau hku. Masha law malawng gaw tinang myit lu ai hpe gawk ngu sumla tawk nna, nawku ai idolatrous, gawk ngu sumla tawk naw ai ni law ma ai. Dai majaw gaw, rai timung, maga mi de hpaw da ngu shaloi, ngam mu ngam mai aten gaw re, Ura mare, ndai aten shi a aten masa mu lu ai. Dai gaw, ndai zawn re ai aten hta, maga mi de tsun ga nga yang, wang lu wang lang tam lu tam sha nna, tinang myit ra ai hku galaw lu nga ai aten hta, hpaw galaw da, Abraham hpe shi a kawa ni htawt sa wa ai, Haran kaw nga nga ai aten hta, ndai Abraham hpe shaga la, pru sa wa na matu. Nang gaw, Abraham hpe shaga la ai. Ndai anhte hpa baw majaw shaga la ai. Taw, Babylon mung kaw na htawt sa wa ai ni Haran e du ai. Haran e nga nga yang, kawa n nga mat ai hpang she Abraham kaw Karai Kasang a shingran ga du nna shaga la ai, daw kaba 12 gaw. Ndai shaga la lam gaw Abraham hpe hpa baw galaw na, Abraham hpe ga shaka, ga sadi galaw na matu re ngu hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa baw ta, Abraham hpe jaw ai ga sadi, ga shaka hta hpa baw ni rawng? Nambat 1, amyu kaba shatai na, to be a great nation. Lahkawng, lamu ga mung, land jaw na, masum shaman chyeju blessing jaw na hta sha n-ga, the fathers of blessing, blessing daju i, chyeju daju, ndai hpe, ndai lam masum hpe, ya, ndai New International Version Chyum laika hkan e, anhte Chyum shaleng ta gaw, hpan sanit hku nna shaga ai, da, rai timung, ngai ndai gaw masum, ginlam kaba masum hpe ngai ginchyum ta i. Amyu kaba shatai na, great nations and land plus blessing jaw na matu shaga ai, ngu hpe, daw kaba 12 hpe. Dai majaw gaw, ndai Israela amyu masha ni a makam htung lai gaw, ga shaka dingsa hta rawng ai ndai, ga shaka. I, kalang lang anhte gaw ga shaka dingsa ngu hpa baw rai ta ngu kalang lang bai myit yu na zawn gaw, ga shaka dingsa ngu Karai Kasang hte shaka ta mungga hkra. Ndai gaw madung dat na shanhte gaw makam htung hkying hpe anhte gawde hpe mu lu ai. Dai gaw, dai majaw ga shaka ngu le gaw ndai, ga shaka covenant i, promise, promise hpe otherwise covenant ngu nna, mungga, Chyum mungga masa hku shaga shaloi gaw, ga shaka gaw sharin achyin ai hkrang masa langai sha n re da i, system langai sha n re shi gaw, policy langai sha n re. Ga shaka ngu gaw hkam la ai myit jasat hte seng ai da, hkam la ai myit jasat. Ga shaka ngu la ndai hpring re yaw, principle 1, 2, 3, 4 dai hkrai sha n re shi gaw, anhte a myit kata na, anhte a psychological philosophy, anhte inner emotion hte seng ai myit jasat re da. Dai rai majaw gaw, shi gaw, shi a type hpe yu shaloi gaw, hkrung nga ai asak hkrung lam hpe htawng madun ai lam re da, ga shaka ngu shaloi. Ai ga shaka hpe anhte bai define galaw shaloi i, hkrung nga ai asak hkrung lam nga na ndai hku chyum shaleng ma. Dai gaw, doxology langai sha n re shi gaw, dai hpe tsun mayu. Doctrine langai sha n re, ga shaka ngu gaw, hkrung ai lam she re, ndai gaw, Karai Kasang Abraham hpe jaw ai ga, nambat langai hta, anhte chye yu ga, sha baw mu lu da ngu shaloi gaw, amyu kaba shatai na lam, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 gaw, hti mat ai, anhte dai gaw mu na re. Amyu kaba shatai na, ga sadi, ga shaka dingsa, ndai gaw grai ahkyak ai i, ga shaka dingsa gaw yu hpe, ndai Karai Kasang a ga sadi gaw, Karai Kasang gara hku shaka da ai ngu hpe, matung tawn nna shi gaw gaw gap da ai. Dai majaw gaw, ga shaka masha tai na matu mung rai nga, amyu kaba shatai gaw, Karai Kasang gaw amyu kaba shatai na matu shaga la, nambat langai hta. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 gaw anhte yawng hti ra na sai, anhte ayan na ga ai, Chyum mungga rai nga ai. Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru wa rit. Hpa baw galaw shangun, amyu kaba, nang hpe ngai amyu kaba shatai na, na a mying hpe kaba shangun na, mying gumhkawng shangun na. Ndai nambat langai na lam hpe yu ga, shi hpe shaga ai. Amyu kaba shatai na. Dai shaloi Abraham hpe jaw ai ga sadi hpe yu, Abraham gaw a jaga ga nga nga i, Haran e shi a jinghku jingyu ni hte nga nga, shi galaw ra hpe galaw nna nga nga ten hta, Karai Kasang gaw a jaga ga, Karai Kasang laksan jaw ai ga shaka re hpe mung mu lu ai. Abraham mung n wa hpyi ai, hpa baw ta, Karai Kasang she sa nna, nang hpe amyu kaba shatai na, ngu ai ga, Abraham a matu gaw grai na yak ai lam byin wa na sai, ngu nna hkam sha lu ai. Hpa baw majaw ta? Ningpawt Ninghpang daw kaba 15 hpe hti yu shaloi, Abraham myit hkam sha lam hpe anhte mu lu na re. Grai doubt byin ai, confuse byin mat ai shi. Dai majaw ga san san ai shi. Ngai hpe amyu kaba shatai na, Karai e, nang ngai hpe kaning rai ai chyeju ni jaw na a ta? Hpa baw majaw ndai ga san san ai. Abraham gaw kashu kasha n lu ai. Sara gaw mawdung dung ai. Asak kaba sayang, asak 70 hte, asak 70, 80 rai wa sai. 901 rai wa na ten gaw, ndai ga shaka hte Karai Kasang shi hpe shaga, ndai ga sadi. Mau ai e, gara hku n chye na, social science e, gara hku n chye, scientific hku. I gara hku anhte fertilization galaw na kun, moi na ten hta. Ya chyawm ma gaw, anhte lai wa sai, gara shaning gaw kun, India mung hte 100 ning jan nga, langai mi shangai shakat ai nga. Ndai hpe tsun ai hku tsun nga ai, Abraham grai ung ang sai. Nye a nshang na hkrat ai kashu kasha matu mara n lu ai lam, kaning rai ndaram hkyik hkam ai ga shaka gaw byin lu na ta? Abraham ga san kaba pru ai, hpa majaw ta, shi a asak 100 ning, Sara a asak 9 ning, 10 ning rai sai, 90 ning. Ya na hkap ja lam hku gaw asak 40 ning kaw masat ai, shi a kashu kasha shaprat ai aten jahtum maga de, gara hku mung n mai byin ai, nga nna shi a kraw kata hta mani sawng let kraw lavang hta tsun ai, tsun kau lu ai. Hpa majaw ta, shanhte hkawng kashu kasha ngu wa myit mada shara nga mat sai. Nchyang mayam hte shangun ma hte nga su ai rai timung, ndai amyu kaba shatai na ngu ga gaw, shi a matu gaw, big question. Is this possible? Shi tsun ai, it is impossible. Rai timung, Karai Kasang tsun ai, everything is possible with God. Lam shagu gaw Karai Kasang hte rai yang byin ai ngu hpe nang gaw, Karai Kasang shi hpe woi shapraw dat ai. Woi shapraw ai. Htaw lamu ntsa de na shagan ni hpe nang hti yu. Nang dang hti a ni? N dang hti ai. Dai zawn na nang hpe mayat maya shangun na, grau n chye na mat sai. Grau n chye na mat sai. Dai majaw gaw, shi chye na gaw hpa ta? Ndai ngai hpe shaga ai Karai Kasang hpe ngai kam ai, kamsham ai. Dai majaw gaw, daw kaba 15 kaw, dai shi a kamsham ai hte shi hpe dinghpring ai lam lu shangun ai. Makam masham hte dinghpring wa. N mai byin ai hpe shi kam sai na ma langai. N mai byin ai hpe kam sai. Dai hpe naw shangang shaga ai i? Shi nau n kam ai majaw shi hpe, daw kaba 17 hta bai hkrim wa shada, Abraham hpe amyu law law a kawa shatai na, bai shangang shaga. Shatai nan shatai na, da nang hpe. Shi a kashu kasha matu mara ni hpe shatai na, shi a kasha Isak a prat hta matut na dai hpe tsun ai. Ndai ni mu lu ai. Dai gaw amyu kaba shatai na, kasha mung n lu ai, matu mara n nga hpe law htam shangun na ngu ai ga si hte tsun ai shaloi, gara hku rai tim shi dai hpe kam nu ai. Lahkawng, lamu ga madu shangun na, Abraham hpe shaga la ga sadi kaba gaw, amyu kaba langai byin wa na matu ra ahkyak ai nga ai lamu ga lu ra ai. Dai ni, building nation galaw na matu lamu ga ra ai, mungdan ra ai, mungdan n nga yang gara kaw ntsa galaw, dai hpe Karai Kasang chye nga, Karai Kasang jaw ai lam re, nambat lahkawng nga, lamu ga. Ya, ndai ka-ang kaw sa wa i lamu ga, ga sadi lamu. Karai Kasang jaw ai lamu ga shing rai mung gaw, gara shara kaw re hpe, kumla mung chye ai n re, da. Le kaw shi a shaga ga nga daw hpe shaga la nna, ngai madun na de ai, da. I will show you, she nga. There is it, nga law. Dai kaw nga nga yu, screenshot hte mung madun ai. Recording in progress. A baw da ngu shaloi gaw, ngai madun na. Karang re mung n chye, dai hpe, shi hpe jaw na nga shaloi gaw, shi mau sai. Shawoi na hta grau mau sai. Rai timung, shi n mai byin ai hpe Karai Kasang tsun nga ai hpe shawng na lang kam sai. Lamu ga, shi hpa majaw ndai ning nga bai tsun a ta? Lamu ga ngu shaloi gaw, shi ndai ga san hpa rai san ai. Dai yang hta shi du nga ai, na mu ai shara gaw, hpa baw ta ngu shaloi gaw, anhte Hkanan ni a lamu ga re. Hkanan amyu ni hte Amori masha ni grai n-gun ja nna, grai rai ai ndai shi a system ni, hierarchy system ni, empire system ni grai hkrak nna, Egutu mung grai n-gun ja taw ai ten hta, ndai ten hpe tsun ai. Dai majaw gaw, ndai zawn re ni a lamu ga hpe ngai gara hku kashun la na, shi n chye na, gara hku ma n mai shanla. Shi hte shi a ningrum ningtau, Sara kasha byin n lu ai. Tinang a ya tsun ai, Belet yung, Nialet yung mashi bu. Eliansa ngu Damasku mare na, shi a sut sin wa hte nchyang ni loi sheng ai. Abraham a lam daw kaba 13, 14, 15 kaw yu wa loi shi majan sat ai da, masha 2300 hte. Rai tim, shi ndai ni hpe n dang lu ai da, shi chye nga. Dai gaw, Karai Kasang hpe shi ga san san ai. Hkawseng daru magam hte chyum tek ta hkaw hkang hpe madu lu nang n loi nga ai. Dai majaw shi hpe ndai Karai Kasang tsun ai, nang ngai hpe hkungga nawng u. Dumsu bainam u la nna ga pran rin na shi hpe hkungga nawng shun ai. Dai gaw, shi hpe Karai Kasang mi yet na, lamu na shagan zawn shalaw na nga nna, mahtai jaw ai zawn n rai sha, mahtai amyu mi jaw ai. Hpa baw ta ngu shaloi gaw, ndai na a amyu matu mara ni gaw, taw shanhte n chye ai mungdan kaw, mung kaw, lamu ga kaw, shaning na na, shaning 400 ning lam, bungli galaw sha nna, masha ni yan masha hkrum mat na, dai hpang grai sut su nna, shanhte bai pru wa na re. Lamu ga hpe jaw lu ai. Karai Kasang a pahkam hkam ai lam gaw, dai majaw Abraham dai kaw shi tsun ai, shi kadaram dai ten hta shi kaw ahkaw ahkang n nga jang, Sara n nga mat ai sara, madu jan hpe makoi mayang na sara hpe pyi shi mari la ra ten re, lap 700 hte mari la. Oh, Hiti amyu masha ni kaw na hpyi nna mari la re. Tara ni jaw ai shi hpe hkungga nna, majoi n la na nngai, manu dan nna. Chyum yu gaw, shi a situation gaw dai ram madang sha rai taw gaw, ndai lamu ga ya nang kabye ai hpe ngai nang hpe jaw na, nang hpe sha n rai, na kashu kasha matu mara mahkra hpe madu shangun. Abraham gaw lamu ga hte seng na, Karai Kasang kaw na pahkam lu na mayu. Rai timung, shi hpe tsun ai gaw, na aru rat ni 400 ning tup, naw, manang ni kaw wa rawng mat na. Ndai gaw anhte a ga sadi lamu ga hpe jaw ai wa, shi a lachyum nang nak ni matsun nga. Dai majaw ga shaka dingsa Israela labau ni hpe yu let, lamu ga hte tara mung matut nga hpe mu lu ai. Torah ngu i, tara laika. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw labau hta yu dat ai, lamu ga n lu ai amyu zawn rai taw i. Kaji dagai re da, kaji dagai hpe lata la re da. Dai majaw gaw, lamu ga hte land and Israela gaw n mai daw hka hkra nga, ndai hpe mu lu ai. Dai majaw, ga sadi lamu ga hkrun lam hpang wa na matu shawng nnan hpa baw tawn kau da ra ta, tinang mi lu da ai lamu ga, tinang a uhpung uhpawng hpe tawn kau da nna, Karai Kasang madun na dai nga de sa wa ra. Land owner kaw na landless de pyi mat ai. Ndai hpe tsun ai. Ga shaka gaw lamu ga jaw na, rai timung, nambat langai gaw hpa ta, Abraham shi lu malu mahkra hpe, shi a dai daw buga, shi a lamu ga ni hpe tawn kau da nna, shi n chye n du yu de sa mat wa ra ai. Aloi sha lu ai kun, ban mali lai yang she ga sadi lamu ga hkam la lu na lam, Karai Kasang bai tsun ai. Ndai wa nambat lahkawng ngu na shi hpe jaw ai lamu ga. Dai majaw gaw, marai langai ngai a matu nang hpe grau hkrak ai shara jaw na, ngu ai i, ndai ngwipyaw hkum tsup ai shara de lu mayu ai lam, ga sadi lamu ga kaw rawng ai. Dai majaw, ndai ga sadi hpe Karai Kasang gaw tsun ai, jaw ai. Hpa majaw ta, wora lamu ga n lu mat sai. Dai majaw, kalang lang gaw, ndai Abraham a sak hkrung lam hpe yu shaloi gaw, Abraham, shi gaw n chye ai hpe, n mu ga hpe kam ai. Dai majaw, ndai kam ai lam n rawng wa jang, ga mi de hpa baw pru wa dang sa, makam ginlut kau ai gaw, lamu ga ginlut kau ai lam hte matut nga ai. Lama na Abraham n kam ai rai yang gaw, lamu ga lu na lam n nga sai. ma lahkawng dai hpe mu lu ai. Grau nna gaw bawng dung ai aten hta lamu ga sum mat ai. Ru di maga ni sum mat wa, identity and security. Anhte a lamu ga kaw rai yang hpa mi nga nga shim nga i, anhte a sari sadang naw nga nga, ai tem dai ni sum mat wa ra. Dai gaw hpa baw a majaw na, lamu ga n lu mat ai majaw, rai nga ai. Dai gaw, ndai lamu ga jaw na da, hkan nan hpe jaw na da. Dai ga sadi lamu ga, ndai gaw, anhte mu lu sai. Abraham hpe shaga la shaloi gaw, aloi anhte sha ndai, na buga hpe, na amyu hpe, na jinghku jingyu, kanu kawa, mahkra hpe, makau grup yin hpe nang shingdu kayin kau ai. Tawn kau da ra i? Ndai hpe, rai gaw, lata la masha sali wunli hku nna jaw ai arai gaw, lamu ga mungdan, dai hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang shi lata la amyu hpe makam dingdit yu ai. Makam hpe shangang ya i? Dai majaw gaw, Karai Kasang shi hte hku hkau nna kamsham ai myit ngang grin wa na matu ndai ga sadi lamu ga ngu ai training ground langai hpe shi lata ai. Dai gaw, Abraham hpe shi lata la ai. Abraham hpe shangang na matu shi ga sadi lamu ga hpe lata la lam. Ndai gaw anhte map i, ga sadi lamu ga. Ndai ya na, ndai rai grau san ai. Ya, Abraham hpe Karai Kasang jaw ai ga sadi lamu ga ngu ai shaloi, ndai gaw anhte ga shaka dingsa gaw ndai lamu ga sumla kaw ngut mat wa i shi gaw. Ndai shawng daw kaw e, anhte gaw, ndai Mesopotamia ginwang, Babylon rai nga ai, Tigris, Euphrates hka grai lahkawng nga ai. De a ndai maga de, ndai ahkyeng, dingdung na ahkyeng hte nang dingda na nai hka mayan, Egutu hte Ora, Suri, Asiria mungdan, Asuri mungdan du hkra, ga sadi mungdan hku masat da ya ai re, Chyum mungga kaw lawm nga ai, daw kaba 15 na kaji 18 kaw i, 19, 20 kaw, dai hpe mu lu ai. Ndai lamu ga sumla rai nga ai, a shaka rai gaw. Htaw Egutu kaw na, htaw anhte Asuri ginwang du hkra sat da ya re, da ye Chyum mungga labau hku nna, ga sadi lamu ga hpe. Rai sa, masum ngu na, Abraham hpe Karai Kasang jaw ai lamik laman ngu na gaw, shaman chyeju gindai, shaman chyeju jaw na, i amyu masha amyu tet law law a chyeju daju tai na, ngu ai ga rai. Taw, Ninghpawt Ninghpang 12, 2, 3 gaw ndai lam tsun. Masha law law a matu chyeju daju tai na lam tsun da ai. Ndai hpe kahtap tsun ai. Rai gaw, myi shawng na lam ni gaw ndai lam kaw lawm nga i, chyeju jaw na. Rai timung, ndai gaw langai lawm ai gaw hpa baw ta nga, shi hte Karai Kasang hte matut mahkai nna, Karai Kasang gaw ndai lata la shaga la ai amyu a Karai tai na ngu ai ga si. Ndai daw kaba 17 kaw bai tam yu shaloi gaw, Israela amyu masha ni htani htana ga shaka tawn ai i, ngang grin na da, galoi mung n hten na, ndai hpe tsun. Rai gaw, ndai gaw ga shaka grin nga na gaw, chyeju ga shaka re i, anhte tsun, Abraham hpe jaw ai gaw, Abraham hku na, dai hku grai rai nna shi tam let lu nna, Karai Kasang hku na chyeju san san hte jaw ai ga shaka re i, dai hpe mung mu lu ai. Dai hpe kasha Isak a aten gaw mung shi shagrin da ai, bai shagrin ai. Nang Wa Abraham hpe shaka da ai ga shaka hpe ngai shagrin na, Yaku kashu a prat hta matut shagrin ai. Rai gaw, ndai gaw, lam masum mu lu hku rai nga, ndai masum ngu na shaman chyeju. Shaman chyeju ngu ai hta, hpa baw ta ngu sai gaw, Karai Kasang gaw da, ngai gaw nanhte a Karai Kasang tai na, ndai ga si gaw lat bai, ndai mungdan jaw na, rai sa, amyu kaba shatai na, ngai nang hpe nachying galu kaba shangun na da, ngai gaw na a Karai Kasang tai nga na, Karai masa, monotheism ngu ai, Karai Kasang Yehowa hpan du ngai sha nga ai ngu ai hpe nang kaw tsun bang ya, shi hpe shagrit. Amyu kaba tai na, lamu ga madu na, Karai Kasang a amyu tai na, nanhte gaw nye a amyu, ngai gaw nanhte a Karai Kasang tai na, shaman chyeju daju, Karai Kasang a amyu, Karai Kasang gaw shanhte a Karai Kasang ngu ai hte gaw, ndai gaw shaman chyeju daju rai na ngu ai. Ndai lami laman masum rawng ai hpe mu lu ai, Abraham hpe jaw ai ga shaka hta, ga sadi hta. Ya anhte galoi mung ana ga i, Karai Kasang Abraham hpe shaga la, amyu kaba shatai ai, rai timung, ndai kata lam gaw anhte myit yu shaloi, law law myit yu hpa ni rawng wa ai. Israela a Karai tai nga na hte shaman chyeju jaw na, ndai hpe shi tsun ai. Shaman chyeju sha jaw ai n rai nga i, Karai Kasang shi nan nga nga na. Ndai gaw, ndai ga sadi, ga shaka jaw ai shaloi, ga sadi mungdan, ga sadi lamu ga jaw ai shaloi, lami laman nkau lawm taw ai. Dai gaw Abraham kaw na hpang wa ai ga sadi lamu ga gaw ndai lachyum ni rawng ai hpe mu lu ai. Dai ni anhte Israela amyu masha ni chye na hkap la nga ai ga sadi lamu ga hte ga shaka gara kaw na hpang wa ai ngu ai Abraham a makam masham hta npawt de hpe anhte mu lu ai. Rai yang, ya anhte Hkristan ni lachyum shaleng ai ga sadi, ga shaka lamu ga gaw hpa baw rai ta? Dai daw lahkawng ngu na i, dai anhte bai hkat ja yu ga. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ngu shaloi gaw, ndai out of the Judaism i, Jewish community hte shinggan na ni. Ya Yuda ni gaw, Israela amyu masha ni gaw, shanhte a hkringhtawng hku anhte gaw Abraham a sai jet ni, kashu kasha ni re nga na anhte hkam la rai ma ai, dai ni du hkra. Rai timung, shing ngu yang, ndai Chyum laika hta anhte myi hpaw wa ai ni, ndai Chyum laika gaw tengman ai, jaw hkrak ai, chyoi pra ai, dinghpring ai le, gara wa Karai Kasang a hkye hkrang la lam hpe jaw nga ai, lam woi nga ai re ngu hpe, kamsham nna Hkristan tai nga ai ni gaw, ga sadi mungdan gara hku chye na ai. Anhte gaw n mai sha sai i, n mai hkam la sai i, ndai ga sadi mungdan de, ndai ga shaka hta anhte n lu shang sha sai i, ngu ai mung, dai ni na ten hta anhte myit yu shara re. Dai ni mungkan ting hta nga ai ni a matu ndai, anhte, gara hku anhte ga sadi hpe, lamu ga hpe anhte Hkristan ni a matu gaw grai ram ahkyak ai. Ahkyak nga ai, hpa majaw ta, anhte nan mung shinggyim hkumhkrang hte asak hkrung ai ni re. Dai majaw, ga sadi lamu ga ngu tsun ai shaloi gaw, grai masha shagu a matu ahkyak ai. Dai hta lamu ga, ya anhte ga sadi lamu ga hkum tsun ni, lamu ga sha ngu di pyi gaw grai ahkyak taw sai. Ya anhte Wunpawng mungdan hkan chyawm ma gaw lamu ga grai naw dam la, gara kaw mung naw mai hkyen sha. Oh, masha amyu ni ya shara hkan du wa shaloi gaw, grai mau na zawn re. Ngai grai myit na grai, ndai lamu ga a lam myit ai shaloi, grai lu hkam sha nna, manu hpe grau chye na wa i, ndai, Sina mungdan hkan e wa, Uropa mungdan hkan e wa, ndai anhte hpa da, lup ding lup ra n nga mat sai gaw i, ya anhte mung gaw pyi naw, lamu ga hkan gaw yak mat sai la. Ndai hpe yu shaloi ngai grai lu sharin la ai, grai lu sharin la ai, asak hkrung lam hta. Dai gade lwa gaw re yaw ngu ai gaw naw mai samai nga ai, rai timung, nambat hku sa, langai mi grau shawk pyi mat ai gaw htawt ra ai le i, ndai ram law ai di kasha kaw sha bang da nna, contract hku na sha sa makoi ai la. Ngai yu yang pe mi pyi n rai nga le i, pe mi group yin ngu ai ndai block sha wa, ndai hpe wa, sara wa shap ra ai la. Dai wa mu re shaloi gaw, lamu ga daram ahkyak ai ngu hpe, grau hkam sha lu wa i, ga sadi lamu ga de madang n dep shi ai, lamu ga yu yu lamu ga, ngai chye na ai shaloi gaw, grai myit hpa lam ni law wa ai zawn, lamu ga manu dan ai gade ram arai ahkyak ai ngu gaw, dai ni masha law mat sai, su hprang sai, mungdan hkan na amyu masha ni nhpung nhpawng hta, anhte manam sa tai ai ni, dinghta manam ni, grau chye na loi wa. Ndai gaw, ning mi na sha re da, hpung masha langai mi ngai hpe woi sa. Ndai gaw, shi a Remember Day bai ang ai, shi mi, ngai rai rai shaloi, anhte ya, dai ni gaw chyeju shakawn kyu hpyi la mayu ai, sa ai. Naw, Sa ya ring nga na grai tsan ai, i grai tsan ai, steak sa woi mat na he. Sa yu shaloi gaw, maning gaw shara shara de hte re, dai ning gaw ndai de re ma sai nga, grai chye na yang mat ai. Aw, langai hte langai n bung ai lam law law nga ai gaw, ndai mung laklai ai lam langai re. Ndai gaw gade ning rai sa ta ngu yang gaw, naning mi na sha naw contract nga ai. Aw, rai yang gaw, bai htawt ra na re i nga, rai nga ai da. Matut na contract galaw yang gaw, jau jau galaw ra ai da, ndai gaw naw tawn da mayu ai. Dai hpe anhte lup ning lup ra ngu. Ya mi anhte tsun mat ai Abraham gaw, Makpela shara kaw na, Hiti masha ni kaw na hpyi mari la, Sara hpe, anhte ngu ntau jan hpe Sara hpe shi ga shahkrat ai shara gaw, shi gumhpraw hte mari la, sanit tsa hte. Sanit tsa yaw, sanit tsa hte mari la. Majoi n re, chyi sha re ai ga hte jaw. Moi kaw na ndai hpe mu lu ai. Dai shaloi, loi mi hpaji sharin hkawm yang dai wa mu na grai sharin la lu i. Dai gaw ya anhte tsun nga ai lamu ga, ngu hta, ga sadi lamu ga. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni ga hku chye na na, ning rai ten hta. Hkristan tai nga nna, kaga, migrant ngu ga le, migrant mi ngu ngu, permanent mi ngu, PR mi ngu ngu, temporary mi, resident mi ngu ngu, anhte shinggyim masha langai hku re shaloi gaw, ndai zawn re ai myit masa hta anhte ga hku chye na na, ga sadi lamu ga ngu hpe, nang ngai langai hkrai a matu, ndai gaw, dai majaw gaw, anhte myit mung tsun sai, ga sadi lamu ga ngu shaloi gaw, hkum tsup ai shara, hkum tsup ai ngu gaw, myit dik shara gaw n nga ai rai timung, mi nga nga ai hta grau pyaw mayu ai, grau hkrak mayu ai de sa ai shara. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai ga ni, yu ga ye. Kasa Pawlu Israela masha ni, ga sadi gaw, Yesu Hkristu hta hkum tsup ai ya tsun nga ai. Kasa Pawlu sharin chyin ai. Hpa majaw kasa Pawlu gaw tara maigan hku shi asak hkrung ai rai nga, kaja wa nga yang gaw shi gaw Hparishe a jet re da, ngai Yuda Benjamin ai kung na, Hebre masha a jet re da. Dai hku nga yang mung ngai gaw grau pyi ngai lu ang ai da, hkringhtawng. Rai tim tara lam hku nga yang gaw ngai Hparishe a jet re. Rai tim shi tsap wa ai ten hta, shi ndai hku n re shaloi, shi gara maga hku myit wa ta ngu shaloi gaw, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta, sali wunli hkringhtawng gaw, mai lu a ni, n mai lu a ni, ngu ai ga san hpe shi tsawmra mi hkying nna htai ra wa ai, sharin ra wa ai. Dai majaw shi tsun ai gaw, shi lu la ai, sali wunli hkringhtawng kaba hpe shi tsun ai, i, anhte Hpilipi laika daw kaba 3 gaw. Madu Yesu Hkristu a marang e shi lu la ai dinghpring ai lam. Ndai hpe shi tsun ai, dai majaw, Hkristu hta hkum tsup ai re da, ga sadi, dai gaw, ga sadi. Hpa majaw da nga shaloi, dai aten na Hparishe ni a lapran hta, Yuda ni a htung lapran hta sharin achyin ai lam, anhte gaw Abraham a amyu jet ni re, anhte aru arat ni re, anhte gaw sali wunli hkam la ging ai ni re, wora ni gaw tara maigan ni re, ngu ai ndai sharin achyin ai lam nga wa ai. Dai majaw, ndai shi sharin achyin ai lam hta ndai lam, Madu Yesu Hkristu hta re ai ni, myit nem ai ni, mungkan ga hpe madu lu nga ai. Dai gaw anhte myit nem ai ngu shaloi gaw shi, majoi dai hku shanem ai, myit hpe shanem kau ai hpe ngu sha gaw n rai nga i, Hkristu hta makam masham hta atsawm rai na, htep hti re ai ni a matu, ndai ga sadi mu ga ngu ai, ga sadi mu ga sha n rai, ga sadi mungdan ngu nga ai, ndai hpe shi sharin ai. Dai majaw, ndai Chyum Ninghkring Brueggemann wa tsun ai i, ga shaka dingsa. The good news is not that the poor are blessed for being poor. Matsan ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte sumsing mungdan madu lu na nga, ngu ai lachyum gaw, matsan ai majaw shi sumsing mungdan lu ai gaw n re i, da i shi shaleng ai, hpa da. Shi gaw, hpa da, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang kaw na galoi mung grin ai htani htana lamu ga ngu nga ai, da, dai hpe shi lu ai, da, dai hpe lachyum shaleng ai e. Dai lam kalang lang anhte gaw, matsan ai hpe hkam sharang ga, matsan ai gaw, anhte hpa n ra, matsan ai ni hpe Karai Kasang matsan dum nga ai, ngu ai de interpretation shaleng nna dai hku hpa mung n shakut let, prat hpe dai hku shayawm kau ai ni mung, rai timung, kaja wa shi tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu hta de da sai ga sadi mungdan, grin ai mungdan shi lu ai, da. Ndai hpe shi gaw bai shaleng dat. Shi matsan ai majaw, matsan mayan rai taw nna sha shi hpe ndai mungdan jaw ai gaw n re da, shi hta gaw da. Shi matsan mayan rai taw tim, shi hta kaja wa lu ai len nnan, lamu ga nnan shi hta nga ai. Ndai hpe shi gaw lachyum bai shaleng na sharin ai hpe. Majaw gaw, Karai Kasang jaw ai ga sadi lamu ga nnan hpe lu na, ndai kamsham ai kashu kasha ni, ndai lam ni hpe sharin achyin ra wa i, hpa majaw ta nga yang gaw, Abraham a kashu kasha matu mara ni rai nga ai ndai Israela, Yuda hkringhtawng kata na ni a, shanhte a ndai uhpung uhpawng magam masham hpe gaw de ai lam hta, kaga shinggan ni a matu gaw myit mada shara n nga sai i, ngu ai Hkristan sak hkrung lam hte anhte mahkri shawn wa shaloi gaw, anhte gaw Madu Yesu Hkristu hta hkum tsup wa ai ngu hpe kasa Pawlu sharin lai wa sai. Rai gaw, maga mi de hpa baw mu lu a ta? Kamsham ai ni ga ndat chyeju hkam la lu na. Ndai kamsham ai ni. Dai ni, hpa baw majaw ndai kamsham ai kashu kasha ni, Hkristan tai nga sai ni gaw, ga ndat chyeju hkam la lu na, nga hpe tsun. Kasa laika daw ba 7, 3 hte 4 lapran gaw, ndai hkringhtawng a lam hpe shanhte grai tsun htai lai i, Abraham a, shi a ga shaka hpe anhte yu yu ga, shanhte a hpaw tsun ai. Ndai gaw, daw kaba 4, 3, 4. Hkale, na a mung, na a amyu kaw na pru nhtawm, ngai madun na ra ai mung hte sa wa su, ngu nna shi hpe tsun dan wu ai. Shaloi Hkalde mung na shi pru nna, Haran mung e wa shingbyi nga ai. Dai hpang shi a kawa si mat jang, dai kaw nna ya nanhte nga nga ai ndai mung de Karai Kasang shi hpe woi htawt wa wu ai. Dai mung e sali wunli ngu na, lagaw hkang daram pyi shi e n jaw wu ai. Rai timung, shi hta kashu kasha myi man garai n mu kaw nna, lamu ga ndai shi hpe mung, htawm hpang na shi a kashu kasha ni hpe mung jaw na nga, ga ndat tawn da nu ai. Ndai sharin achyin ai lam ni gaw, dai ni, Israela sai jet re, Israela hkringhtawng kashu kasha matu mara rut rat n re ai ni a matu, matu tam n mu ai zawn nga hkam sha nga ai, kamsham ai kashu kasha ni a matu mahkam jaw ai. Nang gaw tsun ai, ndai gaw ga sadi jaw nna, htaw Hkalde mung na shaga shapraw la Abraham nan pyi, shi a sali wunli lamu ga hpe lahpa mi shi lu la ai n rai. Rai timung, dai hpe shi kasha rai n lu shi ai kaw na, ndai hpe shi hpe jaw da nu ai. Shi a htawm hpang na kashu kasha matu mara ni hpe matu shangang shakang da sai, ngu ai ndai mungga mahkam hpe shanhte jaw ai. Dai gaw hpa baw ta, Abraham shi hpe shaga la shaloi, amyu kaba shatai na, impossible, n mai byin ai, kasha mung n lu ai. Rai timung, asak 100 ning hpring sayang she, kasha Isak hpe jaw ai. Dai kaw na law wa sai. Ndai lam hpe, dai gaw hpa baw mu lu a ta, ngu shaloi gaw, n mai byin ai hpe, shinggyim masha myit hku n hkawn dang sai, shabyin mung n lu sai hpe, shabyin ai wa, ngu ai ndai Yehowa Karai Kasang ndai gaw kamsham ging ai, sadi dung nga ai, ngu ai hpe shi kam ai. Dai majaw gaw, ga shaka ningnan prat du wa shaloi, kamsham ai kashu kasha ni a matu, ndai sali wunli hkringhtawng hpe, ga sadi hte seng ai hpe, gara hku chye na nna, gara hku sak hkrung nna, gara hku myit mada na, ngu ai gaw grai ahkyak ai sharin achyin lam ni. Dai majaw gaw, kasa Pawlu ndai hpe tsun ai hpe, makam masham hpe shi karawt shaw dat ai. Ndai Abraham hpe shi shaga la nna, sali wunli amyu kaba shatai nna, amying gumhkawng shangun nna, lamu ga jaw ai. Dai ni Hkanan mung hpe jaw na nna, nang kapye da ndai gaw, nang hpe jaw na, kaga amyu Peresi e, Gergesi ni na, kaga Hpilisti masha ni na, Amori masha ni, madu da lamu ga she re ndai hpe, nang hpe jaw na ngu ai. Ndai tsun ai gaw, Shi a byin nga ai, du nga ai, atsam ningja hte mabyin masa hta gara hku ma n mai byin ai. Ndai n mai byin ai hpe shi gaw kam hkrat wa ai. Dai majaw gaw, ndai hpe, ndai point hpe shi tsun ai. Dai ni shi hte jahkrum tsup nga ai, shi a Abraham a aru arat jat jaw n re ai ni, mungga hpe hkap la na Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a tsawra myit hte anhte ga shaka ningnan hpe gaw de da ya nna, ga sadi mungdan nnan hpe jaw ai wa re ngu ai hpe kamsham ai myit, ndai hpe tsun ai, kamsham ai myit. Ndai ga si pru wa, kamsham ai ni nlang hte gaw ga ndat a chyeju hkam la lu na. Aw, dai hku rai yang gaw, anhte, Madu Yesu hta gaw, Heleni ngu na mying n nga ai, Yuda ngu na mying n nga ai, yawng gaw maren sha re. Ga sadi lamu ga hpe, ga sadi wunli hpe hkam la lu na ni hkrai, kamsham ai ni yawng hpe ndai jaw chyalu re. Ndai gaw maga mi de ya anhte Hkristan salvation assurance de wa bung wa yawng, kamsham ai ni gaw hkap pawt lu ai. Ni grang la lam jaw na matu, chyen chyen sha re. Ya ndai hku, ga dai shaloi shanhte yawng nawku hpung ni, dai ten na anhte Roma hpawseng hkawhkam prat na, Yuda htung lai hte hkan nang hkan sa nna, ndai hte shi a ga shaka ningnan Madu Yesu Hkristu bai du sa wa na, ngu ai hpe a la nga ai ni lapran hta na, sharin chyin lam amyu myu hta, anhte gaw sali wunli hkringhtawng ndai, anhte dinghpring ai lam n lu sana gaw, dinghpring na she masha gaw hkye hkrang la lam lu wa ai, ngu yang gaw, dai ni anhte a matu gaw kanang ta, ngu ai myit mada shara n nga masai, promise de n nga masai zawn zawn re, kamsham nga ai, kamsham ai Hkristu hta hpunau ni a matu gaw ndai gaw n-gun tsi kaba tai wa sai. Anhte gaw justification by faith, kamsham ai hte, makam masham hte dinghpring wa lu nga ai, ngu hpe htawng madun dat ai shaloi yawng a ra law, ndai gaw anhte a matu myit mada shara. Dai ni Heleni nga n nga, Yuda nga n nga ai maren sha re, hkringhtawng chyeju hpe hkam la lu na re, ngu hpe shi gaw sharin dat ai. Rai gaw, ndai lam gaw lam lahkawng nga ai, anhte myit yu shara. Kasa ndai 7 kaw, daw kaba 7 kaw yu shaloi gaw, hkum shan a matu mara ni rai nga ma ai. Shi gaw ndai kaw tsun ai, Yuda ni hpe, Yuda hpunau ni hpe, nanhte gaw gaja wa nan Abraham a hkum shan matu mara ni re da, teng ai da. Dai rai majaw gaw, nanhte sadi wunli hkam la lu na re da. Rai timung da, dai Abraham nan pyi shi lagaw lahpan ni lam pyi naw shi n du ai sha, shi gaw lai wa sai. Rai timung, shi a matu mara ni gaw kamsham ai hte mai lu nga ai, ngu hpe bai matut sharin ai. Dai gaw Galati daw kaba 3 gaw anhte yu ga, Galati daw kaba 3 kaw e pahkam hkam ai, ga sadi lamu ga, ga sadi mungdan, ya anhte bai, daw kaba 3 na, ji 7 hpe hti yu ga. Dai re ai majaw, makam masham hte seng ai wa gaw Abraham a kashu kasha ni rai nga ma ai, chye nga mu. Karai Kasang gaw makam masham hte sha maigan masha ni hpe dinghpring shangun na maru ai, nga ai Chyum laika gaw chye da hkrup sai majaw, Abraham hpe ning nga ai kabu gara shiga gaw, amyu baw shagu kaw na, na a gawp e gumring gumrat hkrum na mara ai, nga nna shawng e tsun magang nu ai. Dai rai nna, makam masham hte seng ai ni gaw, kamsham ai myit rawng ai Abraham hte rau gumring gumrat lu la mara ai. Rai gaw, ndai hkum shan a hkringhtawng hte maren rai nna, sadi wunli lamu ga, ga sadi mung gaw hkam sha lu na, ndai hte ndai hte rai ngu na kam bum lu la na hta sha n-ga, maga mi dai gaw da, Abraham gaw makam masham hte nga wa re majaw, makam masham a kawa daju re ai makam hte maren, kamsham ai myit rawng ai ni gaw, ndai Abraham a aru arat rai nna, Abraham kaw jaw da ai sadi wunli hpe lu la na lam mahkam hkam tsun nga ai. Dai shaloi gaw, ndai sali wunli hkrung htawng ngu shaloi, ga shaka dingsa hta shanhte hpe tsun nna shaleng dan ai sali wunli gaw, physical hkum shan hte ading tawk, clinic i, physical clinic, hkum shan hte ading tawk aru arat byin nga ai ni hta, anhte ga hpa conflict n nga, anhte hkam la lu na re. Anhte shakut ra lam ni gaw law law nga ai, rai timung, maga mi hta kamsham ai ni mung ndai hta hkam la lu na, spiritual promise. Kamsham ai shi sha, spiritual clinic, wenyi a matu mara ni, kamsham ai hte wenyi matu mara ni rai nga ai, ngu hpe n-gun jaw ai. Dai majaw, 16 hta hpa baw tsun a ta, ngu shaloi gaw, ya dai ga ndat ni gaw Abraham hte shi a aru arat hpe tsun da nu ai. Aru arat ni nga ai gaw law law wa hpe sha-ang ai zawn shi tsun nga ai n rai, na a aru arat ngu ai langai wa hpe sha shi tsun ai rai nna, dai gaw Hkristu rai nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, ga sadi lamu ga, ga sadi ga shaka hpe, mungdan nnan hpe hkam la lu na, ngu ai ndai hpe shachyaw ya ai, ndai gaw grai ahkyak ai. Majaw, ndai gaw, ngai tsun nngai gaw da, Karai Kasang gaw da ngut sai ga shaka hpang, 430 ning du ai, jep ai tara gaw, dai ga shaka hpe n shabai lu ai hte, dai ga ndat hpe mung lai kau lu ai n rai. Ndai hpe bai matut ya, ndai hpe lama na ndai hpe n matut dat ya rai yang, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu, Karai Kasang jaw ai ga sadi mungdan, ga sadi lamu ga ngu ai, ndai ga shaka ningnan anhte hpe jaw ai lam gaw yak wa chye ai. Dai lam jaw nang kaw shi, Abraham gaw grai shi grai perfect byin taw na Karai Kasang shi hpe lang ta san shaga la n re da, ga shaka jaw ai n re da, ga shaka pawt hpe hkaja yu sai. Karai Kasang a tsawra myit, Karai Kasang a n gaw n goi ai myit hpe madun mayu ai, lakawn mayu ai majaw, shi hpe shaga la ai. Dai shaga la ai shaloi, n mai byin ai mabyin masa hta, impossible situation kaw shaga la ai, possible de sa wa ai. Ndai hpe mung da law. Dai gaw hpa baw hte dawdan ai, makam masham ngu ai, faith, justification by faith hpe shi ga shaka lamu ga hpe, ga sadi hpe e shahkrin da lai wa sai. Dai majaw ndai lam mahkra gaw da, kadai hta ta, Hkristu Yesu hta re ai. Ndai lam mahkra gaw Hkristu Yesu hta, Hkristu Yesu hta hkrin wa ga shaka, ndai hpe shanhte tsun ai. Ai dam dai ni anhte Yuda htung makam hta dai ni du hkra anhte la nga i Meshiya hpe. Shanhte chye na ai hkringhtawng, ga sadi, ndai hte, ndai makam masham hte lu la mai ai ngu hpe anhte n du hkap la hkraw ai shaloi, dai ni shanhte hta n pyaw nga ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, kamsham ai myit hte sali wunli, wenyi matu mara byin tai nga sai hte maren, hkringhtawng hpe lu la na, bai matut nna Hebre laika daw kaba 11 kaw, ga ndat hte seng ai lam, nang kaw matut nna, dai ni Hkristan hpunau ni a matu anhte hpe sharin da mu lu ai. Hebre laika daw kaba 11. Ndai hpe, hti na i 11 na, 8, 10 hpe. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai hpe mung, shi e hkan tam ai ni gaw, chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Kamsham ai ni hte Noa gaw garai n mu yu ai arai ni a shadum jahprang ai hkam la nu, shi a nta masha ni mung hkye hkrang la ai matu, hkrit hkungga ai myit hte sanghpaw li shachyaw wu ai. Shing rai, kamsham ai hte shi mungkan ga hpe jeyang nna, makam masham hte seng ai dinghpring ai sali wunli hkam la ai wa rai nga ai. Abraham gaw sali wunli hkam la lu na ra ai mung de pru hkawm wa na lam shaga la ai hkrum yang, gade sa wa ai shi n chye timung, kamsham ai hte madat mara nna pru hkawm wa ai. Ga ndat hte seng ai mung hta e masha tsawm mi hta zawn kamsham ai ni hte manam tai nga ai rai nna, ga ndat lam langai sha hta sali wunli jawm hkam lu mu ga, Isak yan Yaku hte rau sum langai sha hta rawng ma ai. Kaning rai nme law, npawt nhpang grin nga ai hte, Karai Kasang de da ai shachyaw ngut sai mare hpe shi myit mada nga ai. Ya ndai, anhte hkringhtawng hku na jaw ai ga sadi, ga shaka, mungdan, lamu ga, ndai hpe myit mada ai hta, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, de a, tera maga de galoi mung n hten n mat n run ai, htani htana grin ai, de da ngut sai, ndai hpe shi myit mada nga ai. Ndai lam hpe asan sha tsun sharin mat wa ye. N mai byin sai hpe tsun ai, n dang di lu ai hpe shabyin dat nna, shagrin dat ai ndai ga shaka gaw, Abraham wa kaja wa hpa n lu hkam sha, kadai ni hkam sha, shi a matu mara ni dai ni hkringhtawng hku na hkam sha mu. Dai shaloi, shi a result gaw naw sawng na point out galaw dat ai hku da, faith of Abraham. Abraham a makam masham hpe gaw de dat ai. Ndai Abraham a makam masham ngu shaloi gaw, Karai Kasang a ga sadi mungdan lamu ga ngu ai gaw, makam masham hte gaw de ai she re, ngu ai hpe dai ni kangwi sha karawt nna tsun dan nga ai, ndai hpe mu lu. Myit mada ai da, shi nan myit mada ai gaw, Karai Kasang de da shachyaw ngut sai mare hpe shi myit mada nga ai. Hpa karang re mung n chye, shangai yang gade lu shangai na n rai ni? Ndai zawn re ai, n-gun lapa ja ai kata gaw, manam sa tai na, ndai dip up sha kau na ngu ai, n mai byin ai hpe kam ai gaw, htawm hpang na, Karai Kasang de da ngut shadu, ga sadi mungdan nga ai ngu hpe Abraham gaw hkam la, hkam sha lu let, kamsham ai a marang e sha, ndai hku shi ga shaka hta grin lai wa sai, ngu hpe, ndai gaw kamsham ai shusha ni hpe bai shangang shakang ya ai. Dai majaw, ga ndat hte seng ai lam Karai Kasang de da ai mare hpe myit mada ai. Dai gaw hkum tsup ai shara. Ndai, dai majaw, Ebre 11 gaw e shawng taw wa tsun ai, makam masham ngu ai gaw n mu lu ai lam hpe myit mada nna myit mu myit hkut ai lam re. Ok, 1 Petru 2:9, 10 kaw mung bai nna matut sa na. Hkristu Yesu hpe kamsham ai a marang e, Karai Kasang shaga la hkrum ai amyu, lata la ai amyu, Karai Kasang a amyu, chyeju hkam la ging ai amyu tai wa sai. Ndai mungga gaw anhte a matu grai manu dan e. Hkristu Yesu hpe hkap la kamsham ai a marang e shawng e nanhte amyu n re da. Abraham mung shawng e amyu n re, Karai Kasang. Amyu gaw nation langai n re. Arim shi hpe shaga la, taw, tinang chye ai hpe tawk nna, hpara galaw nna, myit machyu ai prat kaw nna shaw la, amyu shatai. Lata la, masha law law kaw nna. Dai gaw hpa baw galaw, Karai a amyu, Karai Kasang hte seng ai amyu. Ya anhte Israela amyu masha ni tsun ai, holy people, we are chosen people. God is the Holy One of Israel. Karai Kasang gaw anhte Israela amyu masha ni a matu chyu sha langai sha nga ai Karai re nga ai, ndai ram du hkra shanhte shangang mat wa. Karai a amyu, dai gaw amyu sha tai ai ni n re ai, chyeju hkam la ging ai amyu tai wa lu sai. Kasa Petru ndai hpe, numsha ni hpe sharin ai wa. Grai kamsham ai ni grai galai shai wa, tara maigan ni grai law wa, gara hku, ga sadi hte seng ai lam hpe gara hku sharin ya na, grai manghkang byin ai, garan ai lam. Dai majaw, anhte gaw kamsham ai a marai, Karai Kasang gaw makam masham hta npawt de nna Abraham hpe ga shaka jaw, amyu shatai ai. Ndai gaw shi tsun ai, nanhte shawng e amyu n re, rai timung, ya nanhte amyu rai sai. Karai Kasang a amyu rai sai, chyeju hkam la ging ai mung rai sai. Hkawhkam amyu hta hkinjawng amyu shatai na, makam masham a marang e lu la na hpe, dai ni kamsham ai Hkristan hpunau ni hpe ga sadi jaw nga ai. Rai sa, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit mada nga ai ga sadi lamu ga gaw hpa rai ta? Masum ngu na taw gaw i. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a mungdan gaw, Wunpawng mungdan gaw, Karai Kasang jaw ai ga sadi mungdan rai nga sai kun? Rai na zawn zawn nga lu. Anhte Jinghpaw ni na labau hpe yu dat, Mongolia pa e, Tibeto-Burman group kaw na anhte yu hkrat wa re ai, dai tribe kaw na. Dingdung Sumpraw pa layang kaw na, amyu langai rai, labau hku na Sawk-ka ta hpe mu lu. Majaw gaw, bai yu shaloi gaw, Promised Land ngu ai lachyum, anhte shawng daw gaw yu loi gaw, hkum tsup ai. Ngam mu ngam mai ai, anhte pru bat wa laika gaw, Pu Hkawm laika gaw tsun ai, nga chyu hte lagat ngu lui ing ai lamu ga zawn re hpe tsun ai. Nga chyu ngu gaw asak re i, chyu ngu gaw asak matut ya, asak hkrung pyaw ai shara, lagat ntsin lagat jahku ngu gaw hpa da, ngwi pyaw ai la, ngwi pyaw ai. Sweet nga i, sweet nga. Gai, honey ngu sai kaw na gaw gai pyaw ai. Ngai na matu gaw myit pyaw ai. A pyaw ai dung re nga yang, tinza re nga ai masha amyu ni, honey. Lagat ntsin, ngwi pyaw ai, asak hkrung pyaw ai, asak galu shangun na ngwi pyaw ai shara hpe Promised Land ngu mu. Dai majaw ga shadawn hku nga chyu hte lagat jahku lui ai ga hpe nanhte hpe jaw na, nga tsun ai. Rai timung, ndai Abraham kaw jaw ai ga shaka hte nan shingran kaw sa sa nna Karai Kasang nan shadan dan nna jaw ai gaw, bawng dung ai 400 ning chyan mat wa ai, mau na zawn na mat wa ai. Dai kaw na bai shalawt la i, htawt Mawshe woi ai, Yawshu, Hkanan mung de woi shang nna, dai shaloi kalang bai nhtang shang ai. 40 kabye da sai lamu ga she rai, rai timung, gade ning na na da, shi mahtai san ai, ngai gara hku lu na ndai mungdan hpe. 400 ning na na da. Kan ndai wa ngai gaw grai myit yu nna mau mau re i. Anhte wa daram na wa na kun ngu i, chyum mungga hku re yang, 400 ning ma tai na nga shaloi gaw, ga ban mali da. Ya, Kachin Land na lam hpe yu dat ai shaloi gaw, nhprang sut rai hkum dik ai i, anhte Wunpawng mungdan. Ga sau kaja dik ai. Namhpun bang n ra ai da, bawng ring Israel ni hpaji sa jaw shaloi. Nang gaw KBC hku na sa matut nna, bawng ring hpaji sa yu na, sharin ya na matu shaga rai shaloi, prophet sa kaba ni, archaeologist kaba ni sa yu le, grai pawt da nga i, ndai hpun ni kadai hkai da ngu yang, shi hkrai tu re ai. Shi hkrai tu yang hpa rai ngai hpe shaga nga. Ga, anhte a mungdan mu ga gaw grai ga sau ing. Hpa majaw da, hka shi, hka gai, bum lang hkaraw hte, grai tsit lili ai hpun kawa dut sat yam nga ni, hpring chyat ai mungdan re. Shaloi gaw ndai Promised Land a kumla hkrum ai. Promised Land, ga sadi lamu ga ngu gaw, taw Israela amyu masha ni gaw hpa mung n lu ai da, labau hpe yawng, lamu ga lahpa mung n lu dai hpe, nang kaji dik ai re da, kaji dik n tai n mai hpe ngai lata la, lamu ga man nang n lu ai. Ya, Kachin Land hpe myit yu ai. Kachin amyu sha ni, Wunpawng amyu sha ni, myit mada ga sadi lamu ga gaw kaning re? Ya anhte gaw yawng hkum ai i, Lungseng, Pattamya, Ninla, nhprang sut rai ja, hpri, yawng hkum ai law, lu na sha na yawng hkum ai. Dai gaw, ndaram hkum ai nga yang gaw, nga chyu hte lagat jahku lui ai ga rai nga le, ngwi pyaw simsa sai kun, dai ni anhte gaw. Ngwi pyaw simsa lam n nga taw ai. Shani shagu myit n pyaw lam hkrai sharai she hkan myit yang, ya anhte shat lu sha nga ai, jahpawt shana shani, kandi hkinting hkra hkra sha nna nga n pyaw hkra sha rai timung, anhte a hpunau ni, matsan mayan rai na ma kaji ni hkrap hkawm taw nga ni ap she baw re. Hpaji n nu sharin ai. Hpun kawa ni hpe maling kaw rawng nna matsan taw nga. Ndai zawn re ai majaw, dai ni anhte a Myit shingran lu sai kanu kawa ni gaw, 1961 February praw 5 kaw nna, rawt malan nhpung hpaw hpang wat sai, anhte yawng chye salu re. Dai ni 2022 ning rai yang, shaning 61 ning hpring mat sai, dai ni May shata de shang maw sai. Ga, Israela amyu masha ni lahkawng lang ngu na bawng dung ai gaw 70 ning re, Babylon gaw. 70 ning bawng dung na hpe Yeremia laika gaw ating tawk tsun ta, hkrak tup 70 ning dung nna, Kuru hkawhkam wa Parsi mung nna rawt nna Babylon hpe up ai shaloi she, Yerusalem de bai nhtang wa, 70 ning bawng bai dung wa, lahkawng ngu na. Nambat langai gaw, Egutu gaw 400 ning bawng dung ma wa. Bawng dung ai hte maren sha re, hpa ahkaw ahkang n lu ai. Manang wa jaw ai lusha hpe sha ai, manang wa shangun ai galaw ra. Tinang a matu hpa assurance bank statement n nga, hpa real estate n nga. Ndai zawn re ai asak hkrung lam gaw, Kashti mungdan hpe gara hku chye na lai wa ai, Israela amyu masha ni. Dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni, rawt malan 61 ning rai sai. 1959 kaw na bawk hte hpang wa, 61 kaw she, tara shang hpaw hpang wa ai. February praw 5, malap n lu nhtoi, ndai re ai. Ndai hpa a majaw ta? Anhte gaw yawng hpring chyat nga ai, ndai anhte a Kashti mungdan hpe bai lu mayu ai. Kanang gaw n sa ra lai ya, anhte, rai timung, internet de speed din taw, tinang nga ai bumga kaw na, pa ga de n chye nga ai kahtet tim sa ra. Mi hka shi hka kai makau kaw nga ai, bum rawk de sit ra wa ai. Ndai lam ni byin nga ai. Dai gaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni myit mada ga si, lamu ga ngu, hpa baw re ta ngu myit wa shaloi, dai ni anhte hta byin hkrum hkra nga mabyin ni hte loi mi mahkri shawn wa shaloi, dai ni anhte makam masham hte gara hku mahkri shawn na, ndai hpe dai ni anhte jawm n-gun la, myit n-gun da ting shara rai nga ai ngu, ngai gaw ndai hpe myit ai hku rai nga i. Anhte wa Karai Kasang a mungga hpe lu la ai, Doctor Ole Hanson a majai ga, 1927, March ta 27, 7 PM, 7 7 hkrai rai nga i, Manmaw e 50 ning ja Jubilee gaw, anhte hpe ja chyum ga, Karai Kasang a chyoi pra ai mungga gale ngut nhtawm e ap ya ai, dai shaloi na majai ga, dai anhte yawng chye salu re ai. Nanhte ndai Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika hpe hkap la nna hkan sa madat mara nga yang, galu kaba wa na, ndai gaw shi tsun ai ga lami laman grai lawm ai i, nga, maya wa na da, hpaji chye wa na da, sasu wa na, up hkang ai aya gaw nanhte dung wa na, ndai ni shi tsun salawm ai. Ndai gaw ga shaka langai rai nga i, anhte hpe Karai Kasang a ga shaka la sa wa ya, law law hta na anhte a matu, anhte a amyu ga hte hti nna chye na let hkam sha lu na matu, shaning 33 hte 36 lapran du hkra ga gale ai da. Nang kaw matsing laika buk kaw hti yang, 30 ning jan ndai Chyum laika ga shaka dingsa nnan mahkra gaw hpa baw ta, Karai Kasang a ga sadi lam sha re ai. Kamsham ai ni hpe ngwipyaw shangun na, kamsham ai ni hpe e shi galoi makawp maga na, ndai lam ni hpe chye shangun mayu ai majaw, 30 ning jan shi ning rai bum nam hkrik hkrawk kaw machyi hkam nna, hpyi hte n ra sha ngam hkra rai na, Chyum laika gale let jaw ai ga gaw, ndai chyoi pra ai mungga hpe hkap la hkan nang hkan sa madat mara nga ai rai yang, anhte galu kaba na, gumring gumrat na, nga mu nga mai na, shaman chyeju lu na, ga sadi mungdan lamu ga shang sha lam lu na lam shi tsun nga ai. Dai majaw shi tsun ai ga ni law law nga i, ndai bum ni hpe hkum tawn da, da i, anhte Wunpawng mungga na bum ni hpe hkum kabai kau. Ndai ga ni gaw lachyum grai sung ai, dai ni. Hpa baw da, htaw shingran mu ai, ndai gaw hkum tsup ai da. Anhte, shanhte grai pyaw sai ngu ai mahkra hprang sai kaw na ni ndai de wa yu shaloi, ndai nanhte a matu ga sadi mungdan. Rai timung, ndai ga sadi mungdan gaw anhte hkan sa ra lam ni nga. Abraham e jaw da ga sadi gaw, htaw shaning 400 ning na mat wa, Egutu gaw sa lup rawng mat sai gaw, kadai e bai woi shapraw na re mung n chye mat wa. Htaw Midian pa e sagu rem nga ai, dama shang nga ai Mawshe hpe, mayu 10 sha hkai re ai, nta kaw wa dama shang nna pyaw taw Mawshe hpe sa shaga nna, ndai nye amyu ni grai machyi sai, sharung sharawt nga nsen ngai na, shanhte hpe hkye shadaw na matu, Hparau hkawhkam hpang de sa su. Shi gaw Hparau hkawhkam hpe hkrit ai gaw, masha sat nna hprawng ai. Myu tsaw myit a majaw shi hprawng ra mat wa. Hebre bungli galaw masha ni pran hta jeyang shut kau dat nna, htaw de hprawng hkawm ai rai timung, Mawshe a hprawng ai gaw hprawng jaw ai, hpyen yen gaw hpa da, mayu shayi sumpum ni gaw, dai gaw dama shang, grai pyaw gaw, hkinjawng ai nta gaw, grai pyaw na nga gaw sa shaga la, lani tsa ning na madai hpe bai shadawt la. Hkanan lamu ga hpe Karai Kasang ga sadi hku jaw ai, Abraham a aru arat ni gaw ding tawk jaw ai lamu ga re ngu Israela amyu masha ni hkam la ai, dai ni. Dai majaw, dai ni ndai labau bai hte ya du hkai nga i. Pru wat wa ai laika ngu ai ne, Exodus. Bawng dung ai ngu na shanhte hkam la nga ai. Ga Abraham hpe jaw ai gaw, ndai Hkanan lamu ga gaw hkanhte na re da, nanhte hpe jaw na. Mali tsa ning n loi sai. Ndai zawn re gaw, grai hkrak ai da, Hkanan na lam tsun ga nga yang gaw, hka shi hka gai ni nga ai, Euphrates hka hkungkau hku lu ai, nam ga de panglai kaba shingdu de, lawu de, ga yun ga lam grai hkrak ai da i, ndai zawn re shara re da, ndai zawn re grai hkrak ai shara gaw shi madun ai. Rai timung, htaw saning 400 ning na mat wa, ndai hpang she bai shalawt la ai. Dai majaw gaw, ndai lam ni hpe yu nhtoi gaw, ndai ga sadi mungdan ngu nhtoi gaw, ya, ga shadawn gaw, ya, grau ngwi pyaw hkum tsup ai shara hpe ngu ai, anhte tsun ai. Atawng gaw, ya, anhte ya, ndai naw n galu kaba shi ai mungdan zawn re hkan, grai yak hkak ai i. Dai kaw na, oh, anhte ya Japan i, ngut jang gaw, USA, kaga le, grai grai Canada zawn re, grai grai galu kaba sai mungdan de, htawt hkawm sa mat wa ai, ngu ai gaw, magam mi de lachyum gaw hpa da, Promised Land hpe tam ai rai nga. Promised Land hpe tam ai rai. Nang ngai a individual promised land rai. Hpa da, ngwi pyaw mayu na rai nga le, nga mu nga mai mayu na, anhte a shinggyim ahkaw ahkang hkrat tup rai nna, sa hkrung mayu na anhte sa. Dai majaw, moi, sara kaba hkyen naw wa tsun ai, America mungdan gaw sumsing mungdan hte bung ai gaw, dai gaw du ni kadai n kam wa sai nga. Daram du hkra shi sahta dan ai ya. Tsun mayu gaw, dai hku shangwi shapyaw jahkrak da ai mu ga de, tsun mayu gaw, grau kaja ai better life mu ga hpe tam ai shaloi, ning rai hkawm sa wa ai hte bung ai hku rai nga. Dai majaw ya anhte maigan mungdan de e chya hkawm ai ni mahkra, langai hte langai sa hkrung lam gaw, better life hpe ra na re. Grau hkrak ai, grau pyaw ai, nga mu nga mai na matu. There's other ways it is we are finding the promised land. Nang ngai gaw promised land hpe tam taw nga. Dai majaw gaw, anhte Wunpawng myu sha langai hku na gaw promised land hpe gara hku chye na ai. Dai ni anhte 60 ning jan wa sai. Wunpawng mungdan hku yu yang. Rai timung, Israela amyu masha ni hpe promised land jaw ai gaw, wa kabye du da sai, atsawm sha kabye ai, shi nan dai kaw n nga lai wa. Rai timung, kashu kasha mayat maya wa shangun na nga tim grai naw na, shaning 400 ning ban mali lai mat. Abraham mung n mu da. Rai timung, Abraham ngam kau da gaw, hpa da, makam masham hpringhtawng rai lu. Kamsham. Dai majaw, anhte kamsham ai ni mahkra gaw Abraham a matu mara, wenyi matu mara re majaw, anhte dai sadi wunli hkam la ging ai amyu re. Karai Kasang a myit ra ai lam hte maren sha rai nga ai, lajang nga ai ngu hpe, anhte hpe sharin nga ai. Lamu ga gaw shi hkrai nga yang manu n dan ai i, anhte ni ga. Shi hkrai nga yang manu n dan ai. Ya Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai shaloi, ginlam masum ngai ginchyum da i, langai hta, amyu kaba shatai na, nation, masha shalaw dat. Lahkawng, lamu ga, masum, shaman chyeju ngu ai Karai Kasang arau nga na. Ndai lam masum, ndai lam masum lawm ra hku rai nga. Lamu ga gaw shi hkrai nga yang, kaman sha rai, ga sha rai, ginding a ga sha rai. Ginding a ga sha rai. Da shi hta hpaw lawm wa na, amyu masha, nation, people's community lawm ra. Nhprang sut rai ngu shaman chyeju ndai lahkawng. pawng dat ai, masum rai yang, hpa baw byin wa, amyu lamu ga hte shaman chyeju sutgan ngu ai ndai shaman chyeju ni, hkum tsup ai ngwipyaw ai shara byin wa ai. Dai shaloi gaw, anhte dai ni chyum mungga hta, Israela amyu masha ni chye na ai, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni chye na ta, ga sadi lamu ga, ga sadi mungdan ngu gaw, ndai zawn rai hkum tsup ai. Lamu ga kaja ai, ga sau kaja ai gaw, amyu masha ni ngwipyaw ai hte law htam nga ai, bai nna hpa baw da, chyeju hpring ai. Ndai lam lawm ra hku rai nga. Dai majaw gaw, ga sadi lamu ga sha shaga nna, maw, nang hpe jaw da ndai re ai, ndai kaw nang galaw sha shanu sha ngu da n re i? Hpa baw da, galaw na masha ra ai, human resource. Human resource grai chye lang mat sai mungdan ni galu kaba mat ai gaw, human resource. Minit, nayi, second hku na she manu shen ai gaw, yawng shen chyalu re, shaning ting na shen chyalu re, 70 ning na matu shen da chyalu re i, shi a benefit ni. Ndai gaw hpa baw da, human resource hkrak ai. Lamu ga sha hkrak na mung n mai ai, maga mi de shaman chyeju ra ai, Karai Kasang. Ndai masum hpe jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang a ga shaka teng ai, da i, teng ai. Dai majaw gaw, dai ni, shanhte mungkan ting chyam bra mat sai gaw, alang lang shachyam shabra gaw, yaw Chyum laika labau gaw yu dat ai shaloi, ga sadi mungdan jaw na nga nna gaw, 400 ning ting htawm mayam yam gaw shun ai. Dai kaw na 40 ning naw nam e awam da shun na he, ga shaka mungdan shang wa na pyaw sai law, shaning, grai rai yang shaning 100 pyi n dun na re i, 120 jan gaw ga shaka mungdan shang ai. Hkanan mung shang wa na, 125 ram gaw, 1200 ram law, 1250 ram gaw shang wa ai. Dai kaw na htaw, 900 ning, BC 900 ning nga yang gaw, gade pyi n rai nga i, 2300 ning hta, hpa baw da, ning lu sha la. Dai gaw, dai kaw na mungdan lahkawng brang rap. Mungdan lahkawng brang ai kaw na, htaw Israela hpe shi sharin shaga kau dat sai. Yuda hpe kalang bai bawng tung kau shangun dat. Dai shaloi gaw, ndai hpe hpa majaw tsun a ta? Karai Kasang nan lata la nna, Karai Kasang nan shi a amyu re ngu nna shagrin da ai. Ga sadi amyu, promised people, promised land sha n rai, promised people, covenant people, rai nga ninglen ning re ai lam ni hpe mung shanhte lai di ra nga ai, ngu hpe, anhte hpe tsun da ai, mu lu nga ai. Rai timung, shanhte hpe bai shaga la ai, kaja wa hkrak hkrak shaga la ai, dai gaw shanhte a labau rai sa, makam masham labau. Na Israela amyu masha ni ya dai ni shanhte bai la ai, lamu ga ni, ngai Palestine la langai wa hte hkrum ga hkau ai, dai shaloi shi grai tsun dan ai. Dai ni na lamu ga gaw da, 20% sha Palestine ni kaw nga mat sai. Kaga mahkra 80% gaw Israel ni na rai mat sai. Dai Palestine kata gaw. Ndai gaw, anhte hpe tsun ai ndai i, shi a lamu ga. Ndai hpe shi bai wa madu ai. Hkanan, ndai Palestinian gaw ndai panglai hkin-gau, Mediterranean panglai hkin-gau na, re ai nga. Ndai ginwang gaw, ndai Jordan hka a ndai de, ndai hpe shanhte yawng, ya ndai shi a Grab line gaw shi a Promised Land area re dai, shanhte ndai hku masat da. Ndai hku masat nna, dai ni mi anhte hpe mahkra bai jaw na re ngu na shanhte hkrak tup kam nga ai, Israela amyu masha ni. Kam ai hte maren hpa baw hkan wa, magam bungli hkan ai. Ndai gaw, ni kalang bai jaw na re da shanhte. Dai majaw, ndai gaw, anhte dai ni na ten hta, anhte kamsham ai shu sha ni hku nna maga mi de, anhte makam masham hku Karai Kasang de da ai ga sadi mungdan hpe anhte hkam la lu na re, rai sa, amen. Maga mi de, dai ni anhte shinggyim masha sak hkrung nga hpung hpawng gaw, Wunpawng myu sha ni nga nga ai lamu ga hta, anhte na matu ndai gaw Karai Kasang jaw ai ga sadi mungdan, ga sadi mungga rai sa na i, ngu ai hpe dai ni anhte hkam sha lu na, anhte bai madu sha lu na matu gaw, dai ni anhte hta abaw ra nga ta, ngu shaloi gaw, anhte kamsham nga, anhte hkan sa nga ai ndai Karai Kasang a mungga hta mu lu ai. Abraham hta Hpa mung n laklai da, shi hta laklai gaw hpa da, ngang grin ai makam masham re ai. Ndai hpe, Israela amyu masha ni hpe jaw ai promised land ngu gaw, the journey of faith, faith journey sha re ngu hpe, dai ni sharin nga ai. Makam masham hte sha anhte gaw ndai hpe mai lu nga ai da. Dai ni anhte ga sadi lamu ga re ai, n re ai, kadai ram hkam jan ra ai, kadai ram shakut ra ai ngu gaw, ndai gaw, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Dai majaw gaw, kamsham ai kashu kasha ni, anhte amyu sha ni, dai ni Israela amyu masha, Juda amyu ni yawng mungkan ting chyam bra nga, du nga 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 sara gaw shanhte grai shakut ai, bungli aging galaw, grai shakut ai. Yang gaw, ndai mahkra gaw, promised land hpe shanhte myit mada na sa taw ai re. Dai ni anhte mung promised land de hkawm nga ai ni hkrai rai nga ai. Wunpawng mungdan kaw nga nga ai ni rai timung, shinggan de hkawm nga ai ni rai timung, we are on the process of promised land. Anhte gaw promised land, on the way to promised land re ai. Dai gaw anhte gara hku hkrung na, gara hku anhte shakut na ngu ai gaw, dai ni anhte kamsham ai chyum mungga hta, anhte Karai Kasang a mungga hta kamsham ai hte sha, anhte a ga sadi mungdan hpe teng hkrup hkam la lu na re ngu hpe mu mada lu nga ai. Majaw ya ngai ndai gaw, lit ngai madun yu i. Wunpawng Hkanan ngu nna shagawp nga i, ndai ka wa mung chyum jawng yu rai nga ai hpung sara re ai, rai gaw, shi hkam sha dat tsun nga ai, rai gaw, ndai hpe yu dat ai shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni gaw atsawm sha lu hkam sha nga i, Wunpawng Hkanan re ai da, shang sana, myit n-gun jaw nga i, hpa re n chye ai, ma kaji ni, ramma ni kanawng hkawm nga, ndai gaw gumgai dingla ni lawm ai. Wunpawng Hkanan re da, Wunpawng Hkanan. Ndai de anhte sa ai shaloi, gara ladat hte sa na. Ndai wa ahkyak nga i, gara ladat hte sa na. Lai gaw, yawng gaw mu mada lu gaw, ya ndai shamu shamawt ai lam hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai gaw hkawm nga ni gaw, kamsham ai Hkristan ni law ai. Shinggyim nhku ahkang hpe e lu hkra, dip up da hku na rawt wa lu hkra nga nna, hpa mung n lu ai, laknak mung n lu ai, i, hpaji mung n hkum ai, ja gumhpraw mung n lu ai, dai kaw kawsi kye nna hpa hpe madun ai, kamsham ai myit sha re. Ndai hte sa ngu na, lu hkam sha hti le i, dai majaw, Wunpawng Hkanan de du sana da, shakut sharang ga, chyum mungga hpe sha tsun nga, n-gun jaw nga, dai ni anhte Israela ni chye na hkap la kamsham na hkan nang mada nga gaw, ndai sha re i, makam masham hte shanhte sa, mungkan ting chyam ai i, rai timung, shanhte dai ni shanhte a lamu ga hpe mahkra bai mari la wa, mau na zawn re, just 20% sha ra sai da. Ndai gaw, shanhte kam ai ga sadi mungdan re i, yang gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a matu mung, anhte hpe ga shaka jaw da hte maren, mungga hta hkan nang hkan sa nna, makam masham hta re yang gaw, teng sha lu na re, bai ngwi pyaw wa na re, lu gaw lu nga li, n pyaw le gaw promised land n byin wa na, promised land ajet byin wa na matu anhte yawng akyu hpyi let, jawm shakut sa wa ga ngu nna, ndaram mi, jawm garang chyan ai lam rai sai, chyeju kaba sai.